sapay dati naangin pa nagtatarap mo tayo iti Vice Mayor Higgs Ilocos Northern Chapters. Well, it was our second regular meeting kasi natutulad kami di election mi nga dapat aktibo kami nga ag-share at itinulong kasi adala tama digiti busy mayor nga makasapol iti additional information or opinion iti kakadwa ket as vice mayor regardless of our political affiliations ket nag-meeting kami ket talaga nga kaslakam kakabsat nga ag-discuss no iti problema ti maysa bagbaga ami and confined lang DJ nga pag-meeting ami dayjay kasi honorable stay madam amin we just need to assist each other and we just had our meeting last Friday di Lawag. Ano ba dagiti kang runaan na sir nga pagsasarita? Ada iti resolution nga impasami tapno kasta ket ada iti maamendaran iti local government code. I just hope na the Congress would look onto it kasi ada iti lower class municipalities nga ada iti positions nga handa nga pagbili ng mandatory ket di mi maawatan tamay sa bise mayo tinang ilukat deta nga issue kunana ket since 4th to 6th class dagiti mandatory positions di higher class ket handa nga mandatory on their part ket para kanyada masapul kumadayjay so kas itulong mo iti BMLP unanimous decision mi for passing a resolution nga idanon mi ti Kongreso barbaring matalyaw ket ikanda iti importansya and more other issues nga pagtutungtungan iti kadaili. So napindas very fruitful DJ meeting me instead ng 1 hour lang nagbaling 4 hours.